Vanessa. Vanessa. Tingnan mo yung gwapo. Yung gwapo, tingnan mo. Bakit ang layo mo, be? Parang naapi ka. Yan na. Wow, wow naman. Sleep na, sleep. Atak mo si ate. Atak. Atak. Maghay ka muna kay ate, ma. Wow naman, wow. Ganyan, nangangalabit yan. Wow, ang sweet naman. Wow naman, napaka-sweet naman. Kiss ate, kiss. Kiss. Wow naman, sweet. Tulog na si Tyler. Saan si Tyler? Asan si Tyler? Tyler? Asan ka? Ay, andyan ka pala. Andyan pala ikaw. Di ka labas? Ay, ka labas? Labas? Gisingin mo si ate. Atak! Atak! Atak, ate, atak. Bait mo naman, be. Bye. Weh.